nyaka ba furuchele re go bia ka mola sethiso sela se kgone go swara botse ka gore mo re ba bang ba tshwenya ka mafahla e re binela mo moshiso e ka tla ya ba bothata. Exactly. So re a gopela ba ka gae no la mola la bia ga botse mola tla la bona o shaga botse. Aye imabala ya baka ingwe baba imabala ya baka ingwe baba saba imabala ya baka ingwe baba taba imabala ya baka Khoshi ba etapele ke dumedisa mangaka baruti ba profeta ba mothabana le dinaga go tswa gole e le go dinaga mabapi ke dumedisa le ba ka mo gae ke dumedisa le bo magolo banna ba gesho happy Father's Day thokosa baba yeah mola line ni la go shota banna line la shota banna le bala la mola go akua le shota banna manchi ari akua monna happy Father's Day ari magolo ona mola happy Father's Day tato komana nyaka ga nna banna ka mo ape madile bara lo yeah ka mo ka no wa hula madile yeah happy Father's Day yeah ya mamola ba kula wa tsale bina kulu ga le ka mo morago ba le bone ga botse ba kula awa mo kita ka banna mo ka ngona happy Father's Day
Ya, I want to line number 2. You know why they let you talk about? Who the one knows how cook eh? I want to skill like I'm around. Jack again, sisters. Spaces are one of us. Malile ko sare number 1 kwa kuni. Wanafaa malile, wanafaa. Ako na muna mong gamong ay kama kalabaw eh. Ay, chabe, teke. Eba repi Father's Day, baral naman yung che. Naman. Anan na. Ya ita mahulu mo. Ya ita. Mati mo ka. Matuna wala kan wala na isang tsaka pumunta mo nga pala iwawa sa ating karachaka. Kami ko matu. Ama ko matu mawisuri kamu basali baka bibatasha na basa tuba sabi. Eje kwa ba kubicha matu. Ya. Ai wora itu. Washa jima. Basadi divina kufita banna kwa banna babina kufita basadi. Banna babina kufita basadi. Yaka kwa mima. Ate kama mneo. Yaka kwa ntate mima. Obo bari anya kakal shakengi takenu ma. Oraro rotom fana eh. Mama, Otekemel laure mbo kuiba. Ori kiete ka shake. our space is one. Space is one ari mkua. Ya bale batile biro pemba na pemba nule. Utomenta wajari na. Ya. Okaopela. Ya bale bale.
this one. Yeah, this one. But I think that one. Banda, up, up,
basadi ba geshu a ke bone kurumela banna ba le babina ba le ka mona ka mo wa gana ka basadi di yang gore lena le bina le tlatse mo santse go bino o ka magolo la goroga dula mo a ba go festulo dule ke gopela ba le ba tlile merupeng ka moka ba dule mo nako ga e gona mara geshu ya le leboga mama papa go lebo ba botse molao wa phekola meropa gore re dula kwa e fela mme o bola ke maoto ya moya bizwa haya bizwa makama hela nikona moya bizwa haya bizwa makama hela nikona haya le mmoditse gore wa goro o tswa go yena wa mmotsa ka gaga a reng wena sese le tswa go botsa mmamogolo gore ngwana wa goroga ke moditse a reng wena o dumetse gore ke go tloya le nna ra stile ke le ke tlo tla mo ka mo ka mara ka matsatsi a ya tšhetša ra ga se kgone a reng go ga di ba ga go na le modiro alright o a go kgonagale gore a ka tšea ntong ba ga ga iša ga mmamogolo lebaka kile a se ngwana mmaleswena ke ngwana o e lego gore mmaga le mmamogolo ke bana ba motho so ga ia ka kua ga mmaleswena o ya ga mmamogolo e lego mmage e lego mmage ka ge mmage a robetse mara ka setšheng se se fana bitša ka mmaleswena ka lebaka la gore wo ka moka o santse a bitše ka fane ya ga bo mmage ge re bala taba ya ntong bangwa ko wa badimo o swantse kampane o ye kua ga bo mmage noto ga mmaleswena ke ya mathomo eo ya ilukiša e be e sa kgonagale ya ntomba gore e ga mmaleswena gobane ga mmaleswena ke bagadi ba mmamogolo wa lena
Sondumba be sanje ye kai kamunisi. Araisha kamunisi. Gobane mmagole na o robetse o swanetse go ba le motse wa gago. Ke file o maela gore nyakela mmagole na stele le bela ga gago le. Go etsa ka ge le wena se se shetse ba go ntsheditse magadi ga mmalo sena mola ga mmalo sena ile bogadi ba mmamogolo wa. Ge ile bogadi ba mmamogolo wa. Aba swanela go dumela go tšea magadi a gago. Ka go diala gore magadi a gago ga a sepela ga botse. Magadi a gago kampaneng ke ba ye go twela go malome wa gago. Ile ngwana motho le mang le mmago go ba no bitsa ka fane ya ga bo mmago. Mmamogolo wa lena ba mmalo sena o berekile mmereko mo botse o le godishitse. Mara e fela ala feletsana ga botse go bua. Le bakile eng? Like zerno ba ka re khetla thoma ya go tsena le na di tsena. Khetla le bakile le mmamogolo wa lena. Se sengwe se ke nyakang go lela mo shakesha. Mmamogolo wa lena o le tsere go tloga bosieng. A le godisha a be a go le godišetša ka mmalosweng. Ntate mmaloswena re a moleboga ga a le godišitše. Mara tše dinyaka ka ntša sedimo di swanetse di phethoge ga gago mmagoleng. Go di ka se kgonagala di phethoga mmalosweng. Ka lebaka la gore magadi a lena a ka se rere ke bakgalabe ba mmalosena o na malome a le gona. Na le molaetše ga mmamogolo wa lena ntho ga go yena. Ga botse ka pise a gone mo o bile le ntwa gona. A reng wena? A gone batho ba be ba le gona ka mokesa ba dula kua ga mmamogolo mo. A ba gona ba babedi ba mararo. Ke bana. Ba kae bona? Ya baba tutombo. Ya baba tutombo. Buono, batamela, pandazi. Le boya. Le boya.
potšišo malome potšišo mo malome ge mmamogolo wa bana ba a itla go dula le bona be le kwane le yena alright mo papa go le koko ka nako mmamogolo a tšea bana ba a itla go dula le bona mo be le selakwana le ena o itse gore go diragetseng a o ise o tlogile ko a tlo go nketela bo phosphorus a o ise ga a tsena mo go nna nthabeleng ba di kopa bana ba rona ba go nna le bona ka go bane ga go ke di mane jaanong ka motsa ka re jaaka go ba tsara le mo phosphorus ja ba ile o thusa di ka ara le ka gore di tse ke di tsamaya le bona go bona go mago ga re fitlha go teng go bolela gore se le tsa go koloma la bankane ka go hlala la mina ne tlisela o fetogile ga sa tlhela a tshwana jaaka fale ke ne ke le bana o itse gore bana ba o ba tsere ke mo rata go nkisa kwa le bana ba motlogela o ne a tlosa ntla a tlo go nna phosphorus go mo bona gore bontantla ga ba nna sentle ba dira fela gore ntlantlha tsamaye le mo go toropong like sengwe le sengwe se a neng a se batla a boela ge ke ne ke le offo ya Marble Hall ke ne ke bona e le gore bana ba ke ba tlisitse mo go neng go sa siama teng jaanong ke tla dirang ka go bone ke ausa ke ge ke bua le rre ke semara o ne a sentse a phela a re o tla dirang ka go bane ke ausa ga gona fa ke tsamayang teng ka bofedimo bana ba goye ga o tla go tla ntantla wa ntse tsamagala ke fologe a ke re itse gore bana ba motho ba ntse jang ke ne ke ile ga ka go tsena go gagosi ke tla go kry-a senyana ka gobane ke nna o ke emeng ke bona ka umbrella gore ba se ba kry-a letsatsi kganyana a sotofula go dolantsha bantswana abantwana ba ila sekolo sekati ke dimale ke re kana o ise o motona mo go nna ka motlogela go ntse jang bana ba le nna ka nna kwa ka tlogele ke go bale le nnetse gore le ile ga itse ya bona ba re ole o motona o tle o ikopoletse mo go yena gore dilo tse tsotlhe di tla nna bobedi ba bona gore ntse jang ka nako e a o swantšhetša magadi e be le gona ka nako e o a ntšhetšwa magadi boso gona se se ka nako ntšhetša magadi o ba boditše ba geno ba ga bommago ke tlogile ka ya wena ka motsakara ba bogadi ba ka ba tlotla ka motsateng no a ke re le mmamogolo le go letšeng go yena ke rela ba o ba boditše gore ke a nyalo ke boditše ena ka rto ka rena boletse bona malome ba isale ba babedi ko montle ba sa phela ka motsela ka pele botse bo malome ba babedi le mmamogolo gore o tlotle ba phelaso a mpotsa gore yena o tla ba botsa wa tseba ke nyakang kgaetšedi yaka ke nyaka le bolele nnete wena le kgetlha and godimo ga nnete ye le e bolelang le boleleng tše e leng di nnete gobane ka morago ga tsona go tlo ba le dipotšišo and then ke tlo le botša rori ya eng ka taba ye
ke nyaka gore le bolele di nnete tse le tlo ba le maikarabelo a tsona. Number 1 putisho ya ka shi ka le swara ga botse all right putisho ya ka bobedi shi ra ga ona mmamogolo wa lena ke motho wa pelo botse go ba ke motho wa go sebele pelo botse a ne pelo botse all right di dutse le yena mengwaga me ka gaetse di ya o tlogile o ne mengwaga me ka ka gaga o ba le rekisha bopi wa gaga mogala wa gaga ke motho wa pelo botse go ba ke motho wa go sebele pelo botse motho ba le swara ga botse ke mogala wa gaga ke yena le go dishitseng ga botse ntle le mathata le mmoditse gore o wa go roga mogala wa gaga o robetse all right nna go le ka morele a ke rate ge lena le lwa le mmamogolo wa lena a ke rate ge mmamogolo le bo malome ba ile o wa gaga bo mme ke tlo le lebelela gore bothata bo bogolo ba ntwa ye e leng gona ke eng fela ke nyaka go kwešiša gore mmamogolo o re bolelang ka ena mo ke motho wa mohuta mang taba ya lena ka ge mmamogolo a se gona re ka se seke ka gore mmamogolo a gona taba lena e nyaka pitšeng tše kgolo a gone gore motho a tle why ge e kere ke tlo iša pitšeng tše kgolo a kere mmamogale o kgopišegile ene yena le ba ba gae ga ba kwana le taba gore bogadi ba gage go le modimo a ke e bone diwalo go ne le se se mo kgopišitšeng ko a dutšeng gona all right mogalabe ba le swara ga botse koko le a tseba gore sebare sa lena ba swara bana ba ga botse ke kwele le re bana ba ku be ba se ba dula ga botse be ba tshwenya ke bana ba mmamogolo be ba na le gore botsa mantšu ba botsa ka mmarena o e le gore o tlhokofetse o bona gaetšedi yaka go golela lapeng le e seng ka geno go ka se tsogile go swane le go golela ka geno ke bolela maaka setšhaba go gola o godiša ke motswadi o e leng mmamogolo a ka se tsoga go swere go swana le ngwana gage ene yeo le swantse le etseng le godile le kgono le ile la molebogalano gore mmamogolo re a leboga re godile le tswa go moleboga nna ke moreetšeditše ditšhelana o berekile ke a tla wena o moreetšeng no wena ke a go bona gore o mokwatetse o moreetši wena di sa tle moriela ba be ke buša gore ke fete morebong wa badimo ke tlekgole moleboga all right ngwana o kwa ga monisa mara dipasa tša gage di re kwa ga mang di re mmalesweng dilo tša bana ba koko di ka seloke gobane ba bitša ka fane ya sebare sa bona di ka se tsoga di lokile nna o ke mo amogetše koko nako ke mo amogela go tseba se seage gore seemo be ele se se thata ga kaka ke mo amogetše ene ke bereka le yena sese sese o berekile mmereko mongwe mogolo kudu be ke nyaka mmamogolo a be mo a tlampotse gore ka nako ke amogelago mmamogolo ge e le gore ke nnete o dula le bana ba why mmamogolo ba a sa tle a bona nna ke le ka gare ga seemo wa bona le golle ke a tshepa gore ke ngaka nna ka o se se bophelo ba go bo bolobuang be bo le bo bobotse be bo kgatlha ke mo amogetše nna o lebo ka mo thuša a na noši a re ba gešo a batle ka re lebo nna nka se go latlhe ba geno go tlo ba go fitlha nako gore batle ke mo thušitše nna go fitlhelela ke kgotsofala gore ba le mto o ka re o ya tseleng e ke e nyakang jala ga ka fitlha mo gae ya kry-a go ne ditshele le tlo mmušetša tseleng ye ba le mo go yone gobane ditshele lapa la go ba le ditshele a le ne matlhatsi a le ne tšhelete a go ne bophelo ka gare ga lona ene ngwana o tšea di-decision tše di wrong ka lebaka la gore o wa go tšea maele strateng ka lebaka la gore mo santse a tšee maele gona ka gae ba gabo balo sala e tla neng gae ga gabo ngwanedi mama botsana nna ga ke tlhaloganye bakeng sa gore
Rre o ne a tlhokofala. O ise gake. Ke tlogile nna Phosphorus Rustenburg. Ga ke tsena Rustenburg ka re tlatla le Sasamabaka. Ko go boloka ntata rona. Yele badimo bang busanglele bang tumele swazi. Badimo bang tsushakile bang tumele swazi. Badimo bang busanglele bang tumele swazi. Badimo bang busanglele bang tumele swazi. Bale tuban tsushabasha bang tumele wangwa. Bang busanglele bang tumele swazi. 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 Bang busanglele tumele swazi. Bang busanglele bang tumele swazi. Bang busanglele bang tumele Bang busanglele bang tumele swazi. Bang busanglele bang tumele swazi. Bang busanglele bang tumele swazi. Bang busanglele bang tumele
nga lapane ko mogala ba gago ka gona ka gore ke ya mona shwena o tatile thapolotsogong o re ngwana ka ke etla ke tlo tšea ngwana ka wa lesogana wa sepetseng ka satlho a sa tagae a re botiša mogekolo ka gore ke bolaile ke o kae mogala ba gago o jile ke molato ye matlhababa di mo ba ka ba ga bomane ye matlhababa di mo ba ka ba ga bomane Awa banna ba modimo opela apa aba opela awa ape nne bothata enke be le mothers day nke be ba go awa ka re kgonne go bona ba banna awa opela a banya ke go opela ke tlo di bona na ka maila a ke no felletša mme ko mama ba di bona ke bina mo ba re lapa la gago le rua le thokolo se boima lapa la gago go epetswe dilo tše dintši lapa la gago le sa tlofe mogala mo wa gago o re ke tsamaile ke jele ke ba bame mara ke makile tšhelete ke ya mang go ile wa timela tšhelete ka mogae e se ya ka ile ngwana sesi ka ba sena itekanela ke tlo mo golele yona ke ile mmereko gore ke tlo ba mmereko price wena le le ga mmušo mogae mogala wa gago o re ke jele ke ba bame ke be ke sepela le moleko wa go kwata mara ge ke sala ke tla dia thapo ke topolaya nna le go mogekolo ke re makile tšhelete tšhelete e jele mogala wa gago le re ke ya mang tšhelete e ile ngwana sesi mo tšhelete o bakile le yena mogalabe a se ka baka ke no mo tšhekela go tšhelete ka go go nna ke ya mo ke ya mmereko go meseo o mmotšišitše gore tšhelete ka gore ke e beile mo
wa e se gona ka re o ba le noši bana ba le sekolong a napare le yang kutswisha a kwata ke a thakwate polai that's why ke botsitse le mathomong ka tate mogolo o jile ke eng la ra le na le tsebe se nna ga ke bina mo ke makatsa ke lapa la mma ba le tšeri ba le rile boralokelo lapa la mma ga le ne tše di botse ka gare lapa la mma le a sokola le thomile go sokola le yena mogalabe a sa le gona bana ba gago ba temilo mama gobane bana ba gago ba phasetswa bošego le mosagare ba ba eteletše pele thapo ye e leng gore mogalabe wa gago o dipolaile ka yona ke bona go ne setšhe ye e leng gore e tšere ke batho ba itšhiba ba e loga ba e bofa mahuto a mane e le ga ba nyaka go bona ba tlema dilo tša bana ba gago ge ke le mo badimo ba gašo ba mphapolelo mabapi le taba lapa lela la gago ba le lapana ba le tlolo ka jwa ngwanaka gobane ge ke le lebeletše ba le gašitše ka mobu e leng gore mo mobung mo go be go na le setopo se se beng se berekilwe ka thipa go na le letšwa le le ketimang ka gare ga lapa la mokgekolo mo e leng gore ba nyaka go bona bana ba gago ba fela ka moka ngwana gago ga a sa tla gae ga santse a tla gae a etswa ya go bona baporofeta le mangaka ba re go ka ya gae o tlo kgwa go ka o ne o tutulele mo ba gane ba lokisa lapa lela ge ke le mo moya o mpotsa gore go berekile moloko mothata moragala gole go lagala bana ka ntle gobane lapa lela ba nyaka go bona letswalela go mela lefoka le legolo mogalabe wa gago o re ke swere segopi ke rothiša dikeledi ke lebeletse mogekolo wa ke gobane nna le yena ge ke šala ke tlile go robala ke yone tshepelo ka kgopišagile nna le yena re omanyane le omanyane mama o no morala gore tšhelete be e le mo o no morala gore tšhelete be e le mo e tšere ke mang taba lena ya felela moo goba go bile le dikgagano ka gare ke motlišitše le kono go ile wa tšalosiwa ka se se telele gore ka tla tokgane le šitše le matšatši ka le ba beagitse go fetile kgwedi wa koo ga e tšedi aka nke ye ka mo ga e tšedi wa gare mama le papa be ba kwana Sometimes. be ba sa kwana ga e tšedi aka iše ka mo papa go leo mama le papa be ba kwana I go high loss na bophelo, so that's the reason be ba sa kwana wa bona meropa e nyaka nnete gore re kgone go lefa tharollo lapa la gabo le na le ketima ke modithi wa mohu ene mohu a bolailweng ka mokgwa wa thipa ba be ba mo fa letšwa la thipa lehu la gabo le na gore go tlogošale go tsena thapotata go lena tegolae motswala wa gabo le na ke kgale ba o eteletše pele ke fela ke ekwa mangaka gešo ge ke lebeletše mafaratlhatlha mo dikgokaganyong tša leago mangaka mangaka bo rena ba re dilo tša go epelwa mo motseng ga di gona ka re batho ba a ba tsebe ge nkele ba botšiše gore dilo tša go epela lapeng la motho o dintšha jwang gobane dilo tša go epela ka gare ga lapa di a bolaya še di tsona di jile mogalabe o dile o dirile gore mogalaba di tekeletše ka gare ga lapa la gage ka moraga gore ba mmereke ka setše ka gare ga lapa ge go epetšwe dilo le go ka tao le ngaka o re o bofile ka mokgwa o ka go nnang o bea godimo ga dihlare tše di beileng ke baloi o ka se tie motho wa gona ke a gana o ka se tie so ke rata go tsebiša batho mangaka o magološi ba batho ba ya go epolola metseng ya batho nna ke se gona ba tla le dilo tše di epololwang metseng ya batho a re sekeng ra re se re sa se tsebeng ra ra se gona e tlo ba o ka re mo di-social media re ruta batho ebile re ba rutulla dilo tša go epela di gona ka gare ga malapa a batho fela a se motho mang le mang a neng le maaka go di epolola nna a se gantši ebile ke ya motseng kudu go ya bo magolo ba ke bona ba epololang dilo tše batlang le tsona ena ba epolole nto tee ba epolola dilo tša go fapana ka lebaka la dilo tša go epela di ne le maaka o ka se re ke tla bea stare mo se tla šala se tšhuma dilo tše go tlo ba boima maaka gešo go tla ba boima thata gore setlhare sela se go tšhuma dilo tše di tswang mo metseng ya batho di a fapana mama bothata bo bogolo gore dira di tsene ka gare ga lapa la gago di tšee apalelang ba le dira lapa la boralokelo go phela dithokolosi o ka ba ba le ka lapeng la gago go phela thokolosi o tsebe re o phela le sepoko ka mo gare ga lapa sepoko ke mohu a senya robala ga tsemo ya gage o tlaišegang go le ge batho ba ba tlaisega ba le ka mo gare ga lapa la gago and ge e le banna ba tlo nyalana le bana ba ba gago mo semoyeng ba tlo re ge ba le banna
dilo tša bona di tlo senyega ba tlo re ge ba e ba le banna ba tlo dula le bona ge ba ka tsenela thobalano fela le bona banna ba bangala ba tsamaya mebereko ba tlo re ge ba bereka ba tlo hloya ke batho mmereko go mollo mong ba tlo berekišwa boima go feta batho ba bangwe gobane ge batho ba ba lebeletše ba bona gore santse bano ba taiša ka lebaka la lesusu le ba sepelang le lona malwetse a tlo dula go bona a ba kokotela wo ba mo dikile ka lefofonyana bolwetse ba goba moleko mogolo o ketimang ka gare ga teng ya gage bothata bo bogolo ba gore le yena ba santse a tepola ya latele tata and ebile nke ba tepolaile pele ga tata bana ba gago ba goga boima ma ngwana a sepetseng a leng bakgweng a re sekeng ra thoma ka go mo gapeletša gore a te ka gae re swantse re ye go bereka lapalela la gago re le kolomake le bega botse why ke re santse re thome ka go ntšha dilo tšeo re ka seage motse godimo ga foundation a gale o tlowa motso and foundation re e bona gore ya tekateka re ka se go bea dihlare tša rena godimo ga hlare tša baloi ra tšea ditaelo tša leradi bja mola go go tsoga tekatekano ka mola gare ga lapalela go ne nto e tlo lokana o nkwa ga motsekoko ke tlo go thuša o dula kae o dula mo Thabana re bina mo Thabana ke tlo go thuša koko dilo tše di leng ka mola lapeng la gago santse di tswe lapalela la gago le santse le hlatswiwe mogalabo wa gago santse a robatšiwe a re tsene tabeng ya lekhula mogalabo wa gago re se ke ra e tšhaba wena le mogalabo wa gago a senkela ba le bophelo bo bokaone wena le mogalabo wa gago a senkela teketa ka lenyalo la lena gobe o le gona moleko o mo moriang gore le felelane pelo gobane wena nke bongadi le kgale wa tšea bana ba gago go tswela ka ntle o phela jwang ka mo bogadi mama be ke phela ka baka la gore be ke morata go bo morata le ja be nga di ya be dintla ba ka baka la gore ke bona le na gore mara a se ka mokgo a le ka ke mo tsena le ka gore a re bolela le merupa e ayele rumela moya rumela mo tate rumela
ke tlo ria so ke tlo mo gopela banna ba babedi ba bararo nke ba ye lapelle nke ba ye go epolla dilo tse di le lapelle nke re tle re kgone go tswela pele ka lapa le go ya ma Emela sia. Matame. Ufadhili kan ari. One. wa di lata matome Ito la kan. Matum. Ako tum mo ngapo mo one. basadi le tlo ba le re le tsebe mmereko go sasa le tlo ba le re le tsebe mmereko a ke le tlo ba le re le tsebe mmereko o sasa wa goroga go tsuwa wa ngakeng pele wa phekola e ba o rawa na ba ba ruta selo ba ro ka lula ngakeng mengwaga me 5 ka mokanga ka isa go ruti selo matome monna gesho tsamaya ka latelela la ka mola o ya go ba thuša akere le ya go katana le motsola o re tlele le tše di leng ka mola gare ga motsola le wena o ya male ba ba reng dilo tša go epolola di gona o tlo o tsamaya o di epolola dilo tša go epela di gona ene wa bona problem ya social media nto o e rutang mo social media ngaka bangaka geshu batho ba go lebeletšene ba itsene a re gane go ne batho ba go epolola ba etla ka manka ba dia sena le sena kuku ke tlo go phekola go bua go bereka le banna ba go nne le o tsamaya le bona le ya ge ba ya go bereka a le dule ka ntlong le sepela le banna ba jaratela ka mokana ga yona lankwa sese ke nyaka le bone ntongwe le nngwe ye ba e dirang ka kua gae akere e le kgona le berekišene difounu tša lena ke nyaka gore le tle le mpontšhe gore motsola ba o berekile jwang akere kore ke nyaka gore motsola a bolena o loke a ke go tsebe ga bolena nnane ke gafana le lena gone bale so ke nyaka go le thuša ke nyaka go bona lo tša lena di loka ke nyaka go bona go e ba le tšwelopele ga bolena ke nyaka go bona ngwana bolena e tla ka gae ke nyaka go bona papa go lena a robala boroko ke nyaka go bona lapa lela la bolena le fetoga lapa le e leng gore ke la mme wa le dutšeng ka botlhoko ke nyaka go bona ga bolena go e ba lokwano le santse lenyalo le bana ba lena ba gole ba nyalo le bereke akere mama o nkwele akere le nkwele mama ya ke tlo le botsa gore ge nna ke se gona ke le gole ge le nyaka ditaelo mo thabana o gona ngaka thabana ke le botsa le fete le mola go yena le tšee ditlhare akere ya le le ngaka mahlare mo ge ke le gole le bona le tlabanega le noa mola go ngaka mahlare la tšea ditlhare tše dingwe ra bona re thušana jwang so matome o swere ditaelo jalo o bereka kang o se wa swere ditaelo a ke tla ke taba ka bošimo tšeang koloi le lata ditaelo le thuše lelapane lenkwele mama gaetšedi lenkwele ya yankua ga le late dilo tšana le bue mo re tšweleng pele ka mmereko a rena boniwa ke kgopela re before e ba lelata ke tšwela pele le family ya gobane sa ya kgolene gore ile motho mosadi ke kgopela gore le bieng mo kgetlha mo nke ke phekole family ela le santšha ditšhelete ka kua gare ga disakatuku maidanko mo opela ke go bona o swere ballfriend
ke le bokgaitsedi ba ka ba babedi bokgaitsedi ya ka ba hlaka bokgaitsedi ya ka ba hlakang ba hlakisha ke Thokolosi e ba hlakishang e ba hlokisha boroko e ba rakela magalabe e ya ba ngwapa ga mogonyana a tlile e ya mo ngwapa mogonyana go fitlhella tšhaba magagashu Thokolosi e bohloko e thubile manyalo a batho e rakile banna ka lapeng basadi ba šetše ba ne ba nnoši Thokolosi e senyeditše batho mebereko Thokolosi e senyeditše batho mebereko bana ba swere ke ditala ka gare ga malapa go tsogile ditshele bana ba roga batswadi ba nyakana le tšhelete ba tlaiša ke taba e teng ya Thokolosi ke ne le bokgaitšedi tša ka tše pedi dikgaitšedi tša ka a ke tsebe gore le balwetši ba bokae ba letlang le tshwenya ke Thokolosi ye e leng gore ka madimabe ya lengapa ge o ka bona o ne Thokolosi e go ngapa o tsebe gore Thokolosi e leng mo go wena ba e berekile ka gore e phele ka madi ge o ka bona o ne le Thokolosi ye e leng gore e mo go wena e gana o e ba le motho wa molekane mmereko wena ke gore e nyaka go bona o dula o nonnoši o tsebe gore Thokolosi e ke kgala e le ka mogare ga lapa ba ka no ba ba e hlamile ka mogalabe o mongwe wa kgore gona ka mogare ga lapa Thokolosi batho ba bantši ba fela ba re bonolo go tšwa Thokolosi e tšea nako that's why le go ntšha Thokolosi mangaka ba re ba tura go turi mangaka go tura dihlare tša go raka Thokolosi godimo ga mouto Thokolosi ge re ya nneteng magagešo ke mmetšhe go ntšha motho a se ntonyaneng yana kudu ya go swana le ye metšeng ka mogare ga lapane ke bothata Thokolosi e ka mogare ga lapane e ya ganka ka gare ga lapane e ya laola ka gare ga lapane e senya maphelo a bosesi nka go kuša bohloko ke gore ge Thokolosi e le gare e go senyetša ebile go hlokiša mmereko go hlokiša mogalabe mengwaga e ya tsamaya o tlo fetša o go lamoga e le kgale o le mokgekolo gore ke tsekisantše ke be le monna Thokolosi e kgatha tema ka gare ga lapa le le nako e kae Thokolosi e le tlaiša sese nna ke thomile go itse ka COVID ga e thoma gore ke na le bothata bo ba Thokolosi e ba mpotsa ba itse ke na le 7 years mara lo e se ke counter ke 13 years e le mo godimo gape e go nyanya matswele ya robala e ya go robala e go rakela balekane e go hloiša ka batho a e go tlišetša selo se se botse e go hlolla le di-miscarriage mangaka a re thuše lapa le mangaka lapa le le a sokola ge mokgonyana a tlile e kwa lentsweleng ge mokgonyana a tlile Thokolosi e la le mongapa go fitlhelela sepela e go tsoša bošego makweng o kry o ngapegile o bo botšiše mosadi o gore gante go tlagane mosadi a modimo a tšhabele go bolela ka re o a tseba gore ke sebata sela se fetile mmeo e ya monyanya e ya morobana e ya mongapa e mo hlolla di-miscarriage ke mang monno a tla dulang fao mara Thokolosi o ka re nyaka basadi ba ba botsanang ka le lona o ka re dikobo tša e di nyake Thokolosi are ntshumela le bona are ntshumela le bona ke gopela ngaka ye neng le botsebi ba go tlhalosa ka Thokolosi nke e no tlhalosa gore Thokolosi ke ngaka ke gore like Thokolosi ke ntwa mohuta mang batho ba tsebe
Matlerke wa e o tseba ka thokolosi. O ke tselo ena o tswa mola thateng mo. Oh. O victim. Are. Tokolo se ke tlo go ka ya ka ke tama tšhomo ile gore be ntshwenya before ke thaso gore ke tle ke naka go tseba gore tokolosi e ya lafiwa jwang tokolosi baba e ne le go tla ka seriti sa lekula gore motho e leng gore ke monna o e leng gore o ne le ditšhelete o ne o bona o robetse le yena motho ge o ne le motho wa monna o dulang le yena ge yena a fetša go robala le wena tokolosi e a boa e ntšha tsona tsela e a dintšha E ya go hlapologela. tsela tša motho wa gago wa monna e dintšhetša ka ntle e tsentšha tša tsona o tlo ruruga dimotho o tlo kry-a mo matsweleng o ka re matswele a tšhentšha ba mantsi O se se go bualo. Matlerke mo go batamela. A wale ba bantši gona monna ke a tseba ka. Ya bereka tokološi. Le gata teme golo tokolo. Le mo banneng e gona. Le mo banneng e gona. O makala o le monna wa makala e go bethile wa nona. A e bapale tokolosi. Nko hlalosetša uso. tokološi go ya ka mokgonna ke tsebang ge e tla mo go wena go le motho wa sedimo ge e tla mo go wena wa kgona go e bona so motho wa gona nako nngwe tla A le tšee o se motho wa badimo. O wetša sesi so gore ga botse thokolosi e dirang ka gore. Ke kule o hlalosa gore e go tsenusa le o se mo wa thwasa. babe ntsena ke le mmerekong E go latalela mmerekong. Ya? be kere ke le mmerekong be e tla nako nngwe go tswelela lekula ke no bona motho wa maledi wa magolo so ge motho la fitlha mo go nna e le gore motho wa monna o robetse mo e ya morobadiša yona ya fetša ka wena ge e fetša ka wena monnola gore go ga tsoga a ka seka ke go bolediša a go ne se a tlo nyakang gore a ka se sa go diela selo ge e le gore be le motho e le gore a sa tlo go sapa ga go bona o tlo go šišingwa motho mongwe le mongwe ga go bona ka taba gore ntola e zwala mae ka moteng e dia mae so o intšheng ga gona o santse o tlhape ka ditaelo o boe o nyake ditaelo tša go tokolomaka gore e šaletsweng e ke tsena thosome ba re ke meimana dimpa tša kane di le sone e tlhakantšhitše moya le ditšhile and-e le ya mosadi e gona tokološikose be o tshwenya bašimane ba bere ba re ka le gona rena re ge re thoma re re a rapela gore re kgone go tlošaga ka re bere bere ka polase be le polaseng be re ge itla re kgona go ya solone re rapediše gore to a re se nyaka go e bona a ke re ke tlo tswelela ka matlho so ke lebeletše ke rena motho ke re tsoga wena nto le a šia tswelela matswele a ba le bontsho so ka re ke mime go thoma bolela go go tshepang Ya. Magagašo ge re bolela ka thokolosi. Re lemoša setšhaba se sa gabo rena gore thokolosi gona. Tokolosi a e tle ka tše dibotse godimo ga motho. Ge motho a go apeša thokolosi, o go apeša moriti wa monkhu, wo o tlo sepelang le ona go ya go ile, kudu ge wena o sa phethe ditaelo. Ene tokolosi e swana le lefofonyana. E mohlale kudu. Tokolosi e kgona go ria gore o gane go phetha ditaelo. E kgona go iša go tumelo e rong. Ye e tsebang gore ditaelo tše mo gongwe a kere ba e dirile ka ditaelo tša Sotho. E no go iša gona mo Basothong mo ba e tsebang gore ba ba ka sentšhe. Nako nngwe gore ye gore o rate kereke thata wena o tepotše gore ke tseleng e right gante aowa nto ba e berekile ka taelo tša kereke. Tokolosi e kotsi go feta bokotsi. Malapeng a batho e tsene. Bana ba go kgoga diokobatši ka mokana ga bona ba ne thokolosi. Ka mokana ga bona ba ne thokolosi. Batho ba ba tepolayang ka mokana ga bona ba ne thokolosi. Nto e ba botšang gore tepolaya ga o phele le selo ke thokolosi. Banna
dira gore ba ngale ba sepele o kry ba dutse bana ba diloši ba sa nyake basadi o kry monna šitše a lata 40 years a sene mosadi ba mo nyalantšhitše le thokolosi ga bona mosadi wa selekega ke gopela ngaka o mongwe gape wa monna nka tla tlhalosetse lapa le ka thokolosi ngaka o mongwe wa monna mongaka wa monna mangaka banna re bolela le manga taba thokolosi ora bang mangaka banna wa chimella mangaka banna masa ta re thushe o sa ngwala di-email mo banna ba gešo tefo e tlakele tlhalosetša ba mosesi ka taba thokolosi wa tseba wae ke re re tlhalosetša batho ba phetha ditaelo a ba dula mara thokolosi a di tloge go bona matlhare batamela mo ganyane tokološi e sepela botse tokološi e tla ka sebopego sa motho o mo ratang go e lebalego ga o kgone go mo lebala gore ge e fitlha e kgone go phetha mmereko ya yone e ba o fitlhela e fetša ga bo bonsa and-e tokološi ga ke re ba e bopa ka dilo dintšhi one ba e bopa ka motho o lebalego o robedi gore ge e tla go wena e kgone go imela go ra gore ya go gatatsa gore o hloke matla a go tsoga and-e tokološi e kgona go ba jalo dintšhi gore ntho ngwe le o e tla go itea go wena o swantse o no e fila go rata le go sa rata and ebile ga o tlhokagale gore o seke wa e fila ka gore e tla be e fitlhile motsotsonyana e tla be e o berekile one gore second e tla be e ntse e dirile ke nagana gore e tla be e phethile mmereko o mogolo o lebelele gore gantšhi ntho la ga e tle e tla ka masa ke nako e gorola jalo because ga e nyake go tsenelela ke motho o mongwe pele go na le molekane gore a le molekane wa gago ga a tshwanela go eta ka pele ke yone tshwantse e phela e tile ka pele ga molekane wa gore molekane ga a fitlha o bone gore forong la tsoga gore ge le tsoga le o tsoga le kwatelane ka pele ke ka baka le o bonago and e dira gore motho ebile a fele pele o tlhokomele go fela pelo ga gago o na le molekane wa gago tefo wa bona go ne malapa a mantšhi o kry-a tate a šetse a robala ka mo ntlong ye mme a robala ka mo ntlong ena gomme furugu ge ba tsoga o ba kry-a batho ba ba boretse mollo e le ba babedi ba le moo ge e re nna ena bošego koko o ya ka mo tate mogolo o ya ka mola furugu koko wa suela tate o dia terata ge ba ya go ja ba dula e le ba babedi lapa leo le ne thokolosi jwale ke nyaka re tsene mo tabeng ya gore ngaka Mahlare batho ba phethela tokološi ga e tloge gabotse batho ba ka dira eng gore tokološi e tloge mo go bona gobane ba phetha batho ba modimo banna ba phetha ra re ya dinokeng ba noya tlang le gape le futheng ba tla ba hlapa ba futha ba ka di yang gore mangaka gore ge ore o phethile taelo go tloša tokološi ngaka ke ge o riile jwa wa e riolla a moko gore o reng tokolosi wa e riolla ge e le gore ba le reile ka tokolosi ka kua gae re santse re tla le e riolle ka kua gae re e tloše ee ba re beela mo ba re
mo e busheletse gape tshwanetse ba itlose ka mo gae Ee. e le go bona tang ntho e tlo tloga mara le taba ba itlosa go bona ba itlogela ka mo gae gobane ntho e ba itlama ka mobu wa mabedi ya ba tlosa batho tang batho ba ntho e ke bona ba sepela ba controla ntho e batho ba ka mo lapeng le kwele thokolosi ba e dira ka mobu wa mabitla ba le controla ka yona ene ye ya go gonyana ba e dira ka lesea le tlo go nyanya good re swanetse gore re e olle re o nyaka lesea le ba go berekileng ka lona re ye go bereka lesea lele wa ikwešiša le wena o tshwenya ke thokolosi like ha intshwenye ke tshosa ke ka mokgwa le bolelang ya tokološi gona mama e malapeng a mantši kudu le ngwana o monnyane ba kgona go mo nametša thokolosi e sa le o monnyane e mo satlele e mo rie dilo tša batho ba bagolo be re le ka etšatši le la re bina kua mosadi o mongwe a lla a re ngwana gage o robala le legwepana ke ile ge ke lebelela setho sa ngwanola ka bona ka kwa ke rothiša meogo lefase le fetogile so a gona molato felo ke tlo nontšha dipresente tša kgetla lapa le ke ya go bolela le bona ka mola ke ba botse gore ba santse ba direng gobane nnete thokolosi ka ga bo bona e gona ene e tlile le motho wa family ke tlo ba botse re santse ba direng e tlang ka mola kgaetšedi le lena mama e tlang ka mola ya ke gopela re feng tlhatlha di-certificate re gopela setulo a re bambitsa ka mabitso a re bambitsa ka mabitsobitso ka re modimo o tla ba bona ka re modimo o tla ba bona
certificate ene ra ba kgopela masadi a le gona go papa certificate la e hloka di-signature tša lena mangaka a re tsweleng pele mo re se ke ra kry-a re diba mmereko ba bang ba sa bagobedi the present didn't check man. Yeah, what's all the busy for the people who can't do what to present? Are sana na o sana sana na o sana na o sana sana na o sana. All right, ardumeleng ka moka setšhaba sa gešo go kgagolo thokozane ka moka balwetsi ba meropa batho ba kgole le kgauswi baruti ba porofeta badudi ba naga le baetapele ba naga ye thobela wa bolelang mo ke ngaka phokwane ka molasi ya buswa ga phahla matebeleng o ka re sekotlele se se a shorta ba le ba tshwereng se ba se swereng e ka ba re le ge le ya selibera e lokile sekotlelo se se emetse tšhelete nna a ka tla ka e ntšhi taba ke tlo no balela magolo di-certificate tša gage ga botsana ka 1-1 ka mo fa tšona ka mokgwa go swanetšeng magolo a re nletheleng matsogo pele a kemo magolo ra go lebogiša le gonne o tlile gae ka moraga tshokolo e kgolo e telele go fitlhelela le gone o fodile ke pula ba re o ile ye go se mo semane a go taba ra go lebogiša certificate sa gage sa mathomo se balega ka tsela e totša ba roka certificate of recognition 1 are excellence, 2 superior, 3 performance and accomplishment. We proudly conferred upon Lebu Maria Baleswena ID number 085 admission date 2 June 2022, graduation date 24 March 2023, homecoming 16 June 2024. Mengwaga o rara se meraro. Ke 3 years. 3 years in jail. Le go leo ke le wese o tla ka parola le tele ka tsona. Wa ke mo tele ka parola. a ba re ba ile go maela ya ka mo fatene ambile ba re ba ile ya o no ba utlile gae mara ka bongakeng go tsheko re ka moka certificate sa gagwe se se sona se betheleng matsogo ba re fone le tshuto a sa mo she has been accepted by
Prof. D. Mremi, and is hereby recognized professionally, loyalty and international as a Nyanga and Umhlaba drum beaters. But I hereby declare the statement shown here is correct and shall act accordingly. 16 June date, 2024, signature Prof. D. Mremi. Assistant. Matsoa Hafishi. Hey, Matsoa. Wow, Garata. Yeah. Apostolic Church of Christ. This certificate Apostolic Church of Christ membership certificate, but this certificate is presented to Lebu Maria Malusina ID number 085. Signature Dr. P. Mremi, Eleniana Marenawas Gerege, Pumulo Mremi, Asipila Liana Mashanga Mudimu, Reverend K. Malefo Betela Matoro. Yeah, number 3. Nyaga boshanyana pele. Nyaga boshanyana pele. Kaswa jaya namulele mandawe. Chola kaswa jaya namulele mandawe. Kasamawe namola mandawe. Kaswa jaya namulele emela muru. Enna kaswa jaya namulele mandawe. Kaswa jaya namulele mandawe. Kaswa jaya namulele mandawe. Kaswa jaya namulele mandawe. Kaswa jaya namola mandawe. Kaswa jaya namulele mandawe. Kaswa jaya namulele mandawe. Kaswa jaya namulele mandawe. Kaswa jaya namulele mandawe. Ona e tswang ka bua broka ga moremi pampiri e ke bala mo ba geshu e re tlo tsa baroka code of contact Lebu Maria Malusina maitshwaro a ngaka ya nnete polelo e re maitshwaro a ngaka ya nnete sa thile sefatlhego re bona o tseba sekgowa ke ba le ka sekgowa ya le tlo e kwa ke re ka moka
bara ao anya gore ba hlalosetse gore re gore ba kgone tseba gore go tshela wa out to drink alcohol ngaka ya swanela go nwa bojalwa. 2, ngaka must always show and give respect regardless of age. Ngaka e swanetse go hlompha motho o mongwe le o mongwe go se wa lebellega gore ko mo kae ke ngwana go ba ke mokgekolo ba go swantse wena o no phela ka hlompho. Ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous. O se kwa ithuta mekgwa ya go rata go tshepisha batho dilo o sa di dire. Ngaka must never speak ill of any other's belief and must be very spoken at all times. Ngaka ga ya swanela go tšeme bolela ka malwetši a batho. Ene ga e swantše e tsebe gore ge e bolela e thekga leleme. Ngaka must always refrain herself from fighting. O swanetše o dube modula thoko gobane ga re go dula dikwanketla. O be kgole le dintwa. O se wa rata gore mo ba reng go a loa mehle le mehle mo thabana ba re le lebo ba le gona. Dulela go jana le dintwa. Ngaka must be the one who condone peace and harmony in her community. Mo le faseng la thabana re go tlišitše jwale ka ngaka ya go tla go thuša batho e seng go tla go hlola mmudu go ba go hlohleletša batho gore ba lwe. Ngaka must be truthful at all times. Phela ka go bolela nnete o tshepe nnete ka nako tsohle. Nnete e no ba nnete, nnete ga e change. Ge nnete e ka re le nnete wa kwa nkare go ne phetogo o tsebe gore ga e sa le nnete eo. Ngaka must always sleep at home. Yeah, it's even on the sense to ba go. Ke ga lo sa ntebelle ka mahlo. Ke ba dile melao e mentši mo sa ntebelle ka mahlo. Malao wa go ri a re bo bushe hlogo ntebelle ka mahlo. Wa o latela gore jwang? Ke a latela. Wa o latela? A methele matsogo. Ngaka must avoid being the cause of conflicts between families. Lebo a o tlo lwesha batho ba geno ge ba elonya ke go tseba gore ba lwesha keng. O se ke wa ba lwesha. Ka mantswe a mang ke ra gore o mote o tlo tla go wena go botse taba o fetša o e tšeele ka mogola o išekua e le enga o se wa kwa gore o laoreng. Tsheka noši ga e le molato. Motho a tlang a bolela tabana noši o mo theetše o fetša o le tele go kwa gore o mongwe la ena o reng goba o ye go mmotšiša. Ngaka should never utter vulgar words. Wa swanela go phela o beile mantšu a maroga pele lebile mo lelemeng la gago se ke wa ba le lentšu la maroga. Ngaka must always respect patient's privacy. Hlompha diphiri tša balwetši ba gago ka gore ba tlile ka ntompeng ga ba di nyaka phatlala tša bathong. Ge ba šele ba go latelela ka ntompeng gore re taba tše ke tša ka ntompeng di felela ka ntompeng. Ngaka must never share any information discussed in her consultation room. Polelo e le e ke e boletšeng ke ntho e teng. Ba re mokete o re a ke re bolela mehlele gore ka mokgwa o thwasitseng ka gona ke ka mokgwa o leng ka gona ebile a go fetoga wa salola go tlo go kwa motho o mongwe a re eng a ya riang wa tlo a thwasa gape mo lebo ge re phekola ngaka re e bona gore o ka re go ne le mo go šaetšegileng re lokiša mo go šaetšegileng a re motho a seše gape bomagolo le seke la dumela go thwasa gape. Ge motho a go botša re ntwa gore le gore ya gago ya tsamaya gabotse wena le ena ge le kwana lokišetšanang ntho ewe e seng go thwasa gape wankwa ke ra le wena o se ba tla thwasiša batho ba ba thwasitseng o ba lokišetše mo go senyegileng. Ngaka must always respect herself. Ntle le gore wena o te tlhomphe ngwanešo a go ne motho a tlo go tlhomphang wena o ka te tlhompha batho ba tlo go hlompha seriti sa gago se tlo lota ko wena mo motseng wa Thabana gore wena o tlo hlomphege le tshware ga botse sa le Newstone mo batho ba mo ba sa go tsebeng ba tle ba go tsebe jwale ka lebo wa ngaka. Ngaka ya go ithompha ya go dula ka gae ya go kgatla dihlare ya go fodiša batho ya go eletša batho ka maele a makaone ya go phediša setšhaba.
nna gape ke re go laya re go laya ga tee re a spela re feditše beke tlange re tla košeng ko re bona o dia sa gore nna re go laile a re sa le taba mara re kgopela gore o ne o lota seriti sa ba moremihle o se ka ba senya mainya mo nageng ya geno amen ya betha matsogo nna ke feditše bethele matsogo ke feditše
Mama o to gogile go tloga kgole kua a etla moki a sepela le tate mogolo ba etla go thuša wena godimo ga modiro o ba berekile mmereko mogolo kudu wa mmona se seao o lwele ebile o fihlile mafelelong se sea go berekile thata mmogo le bafamily ba ba go thegileng nna lentlo la ka shidikesha ya go gopela ngwanaka o se ka ntshegiša ka batho o se ka segiša bageno ka batho wonkwa ke lapa la ga bommago le nyaka wena o ye kua o fihle o tšholle ditaola o lebelela re ka kua lapeng go neng o ntšhe moleko o leng gona ka kua lapeng o thuše batswadi ba geno mmogo le mmago wa robetseng le sa le ba bannyana mara ka lebaka la re be le ne le family e le godišitše ebile le godile ebile mama gago wa thaba ga le bona ka mokgwa e leng gore go ka gona motho wa mmagoši ona ke ya go kgopela ngwanešo wa o se ka tlo wa re ka rogorogile wa tla wa diela gona sesimatepe gare ga bolela wa mo fetola ka mokgwa o nyakang nka nyama kudu sesi nka nyama thata ke ya go kgopela gore ketla go tlhomphe a go tlhomphe go feta motho mongwe le mongwe ke mmago mothola ebile ke everything mo go wena
ene o re bontšhitše ka ge re le setšhaba ka moka re feletse gore ke mmaga wa mmona gore pelo ga ge ile e ile kgole o lekile ka mokgwa ka gonang ka gona a founa a botšiša a re re dira jwang Kehla o gorogile Kehla o buile gae Kehla nna be ke sa tshepe gore o tlo fetsa go thwafa banna ba thang matsogo Kehla o buile gae ba thang matsogo ba nna letse mogolokwane Kehla o buile gae e banna Kehla o buile gae banna ba thang matsogo banna Kehla a sa swana le gala a sa itia batho Kehla a sa ungana bana ba thang matsogo bana Kehla ga a sa nwa botšaka ba thang matsogo banna Kehla ga o sama ga o sama ba thang matsogo o re o tlogetše banna e le ka mmona enwa batho banong le monnelekiše ka maswika go fitlhelela tsena ka mo gae ka mmona re ke sa reka le ntee o le maagelwane o itse ka direkele go fitlhelela fitlha ka mogare ga lapa a ke re ka mo kwa gore o reng ge ba ka go bona o enwa le mokwena kere setšhaba le mokwena kere banna ke a le kgopela Kehla ga le ka mmona enwa gošang direkere ge maphodisa a itla e ra oa o ne video kua Facebook ya ka morene e lebeleleng Kehla o rile ga enwa re morieng le kwena kere lano mmona a boswele ka matlapa setšhaba sa gešo ke tlišitše Kehla mo o tlo thušana le mangaka ga bo rena mo Kehla go le ba bagolo mo e le go mangaka ke kgopela go ba hlomphe setšhaba sa geno ngwanaka banna bona a ba kaka ene ba nyaka lenyalo ba nyake papadi ba nyaka lenyalo jale a ba go kry o loketse lenyalo jale ka mogage re uka re a sebe ra ja nne ke bone o kare ba apeile a sebe ra ja bana ba ka ba le ba le boditšeng lenthulela le le bose mabana ke dutse fase le Kehla gore ba kwatile be le sa mo opelele a go bualo ka mogola a le boditšeng a kere le kwele a kere awa ke dutse fase ka bolela le yena molaetša o la o lokile ba gadikile moola kere ya a go le molato ke ke na le family ya gešo be e nyaka go confirma taba ya go šapa sa mathomo a ke lemoše ba family ya gešo mo ke gopela maikoteng mola o swere alright ya mamma spider raw ya papa go lemo thobe a ke lemoše ba gešo ka lehu la thapa lehu la thapa ge le tsene ka gare ga lapa motho a bolailweng ka thapa a boloke go swana le motho e lego gore o bolailwe fela ke bolwetse o nkwele gore ke reng mama motho a jeleng ke bolwetse le wa bolailweng ka thapa a ba boloke go swana le fitlhile ke mama o le toboa ya dula mo o be le latile ditaelo jale le ya kuelo ye kolla alright a ke dula mo ko go botse gore kua go berekegile kwa a ge mama ka kua lapeng le sa mathomo a ba thekga mogalabe ga a fetša go tlhokofala tepola ya ka thapa thapo ewe ge nka ba botsiša gore e kae o ka no kwa bampotša gore ba mmolokile le yone e ka yona mama le mmolokile le yone mogalabe moya gage le o tšere a se la o tšea le tlhapile fela ka pudi lapa le la šetše ba tlhabile pudi ka mola gare ga lona a ba le bereka mogala ba mmereka moya wa gage ga ba o lata ba tlhapišitše ba ka gae ka ona metsale ba ba tlhapišitšeng ka ona ba fokile ka kua gae onkwele so go ra re le ya ka kua gae
o botse bo matome ba thome ka go ya go nyaka go tseba re seriti sa mogala wa mme se kae pele tokoza baba and then ga ba fetša e be gona ba berekang motsong o topolaetse ka gae all right mo a topolaetseng le go nyaka go tseba gore ba biditse keng tokoza baba gona mo a topolaetseng o botse matome a check plekeo re bone gore le ya go kry-a eng e biditseng mogala gore a ba fetša a topolaela fao tokoza baba tokoza baba mama go tlhapa ga pudi ga tšhidikula go swana le le a re ke timele go tšholla madi ka gare re di nyakišiša pele a re tlhabe pudi lena le sebela la nyaka go tseba gore mogala bo bolaile keng onkoelaka so taba ya lena ya go tlhapa a ke re le makaditše so mogala be ba mmerekile a se ba mmereka a ke re dirapeng a go tsene bošego ke tlo go fela gore le go le ba bereke ka mola gae fela go sa sa ga ba boa ba ye ka kua dirapeng gomme ke a rapela ke le mo ke botsa modimo wa bopileng rena le lefase le gore go go ka ba le mongwe a kukhunang ka gae kwa ba re go sa sa riaku modimo a montšha meno a mo ruše dimpatše le maotwa a sepela a bolela ka batho ba mmete o yena ka re mo lala kukhuna ya ka kua a ya go ria tša gage kua lebitleng ga a fitlha kua oa go swa o rialo mogalabe mong wa mme a ke nyako bolela tše dintšhi mo mama ke kgopela matabane ba tšeo ye go ba berekela ya ande re nyaka di-result mo ya yaka letsogo le le maatla ka letsogo le le maatla
tsena ka tseleng batlhomphegi ba tsela o reka 3000 wa go lebogiša bongakeng ba gago o swara o tiše magolo lebo go be go tšhelete le gore ke ya go reka ditaelo ga go tliseso te tswetše mo lona majonga tlisetše mo nana wa mpona le diataki naso ke tispolela ka lona ya lebo ma go tlisetso mola o tla ntšhaka o tla go romela ya gore o reke present aga mokone ba nna ka 100 ranta wane ya a re yang go ja kere ya a re yang go ja le bone šile lona re duleng mo ba tla dula mo le ba fele mo bomagolo ba je a gona molato e kae ye o ri ye moya alright ai tedi batamela itelo wena e le se la pata la chave ka fa go be aya chaya di mama mo leboge makopo o tswalana buang le o khehla oh ke mama gola all right magolo mo lebogeng o ntšha dikopi tše di botsišile le ya leboga bana di batlele matsogo bana a gone molato a kere o lebogile a kere kgaetšedi ya lefele le fegeletša mama košeng a kere le kgone go letša meropa o ye mola go banna bala ba tla go ruta go letša meropa a kere le mama a goroga o tsebe gore mama o letšetšwa meropa bua a re yeng go ja magagešo mokolo o rometše di-message mo legona